Hlathiang kan von sak i raldohnak ah kal u timi hla kan von sa i kan zoh hna belte na hin raldohnak ai thawh kho ding nan tlawm tuk. Le raldohnak kalnak kong chim kai tim lo. Ral nih a kan rat hnawh tikah zeitindah ral khamtu thilthuam kan i hruk lai? Cucu khoika in dah a rat tiah cun Pathian pekmi thilthuam. Pathian nih a kan pekmi ralthuam tling zeitindah kan i hruk lai? Zei caan ah dah hruk awk a si timi lei kha tuzing i kan chim dingmi a si. Cathiang kan rel lai. Efesa dal ruk caang hra in caang 18 tiang. A donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawngin nan thazaang cu ṭhawnter chin ko u. Kan thazaang Pathian kan doh Pathian a ralthuam kan i hruknak ding i kan thazaang cu khoika in dah a rami si tiah cun Pathian sinin a rami ṭhawnnak kha a si. Cucu a dot khatnak ah kan chim dingmi a si. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u. Vialte. Zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si lo. Vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianngan hna hi an si. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phanh tikah nan ral cu nan rak doh khawh lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ah cun fek tein nan dir kho lai. Cucaah timhcia tein dir u, nan taisawm ca biatak kha fek tein i sawmh u, nan ṭangphaw caah dinnak kha i benh u, nan kedan caah daihnak thawngṭha chim thawhnak kha i danh u. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law, cu phaw cun khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai. Cun luchin caah khamhnak kha i chinh u law, Thlarau nih an pekmi hna vainam ca Pathian bia kha i lak u. Hi vialte hi thlacam bu in tuah u law Pathian kha bawmhnak hal u. Dot thumnak hi kan langhter dingmi si. Thlarau nih an hruai hna ningin zeitik caan poah ah thla cam u. Hi caah timhcia tein um zungzal u law nan hnabei zeitik hmanh ah dong hlah u. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. PowerPoint zaangfah tein bawmh ka van in hal ta hna. Kan mitthlam ah a cuan khawh nakhnga mah an rak hmanmi pawl hi ka cah lai ka ti Amazon ah price ka van zoh i a tam tuk deuh ka ti kho deuh lo i hiti a hmanthlak tu kha ka rak langhter. Pathian ralthuam tling tiah Efesa ṭialtu nih Paul ti a si nain authentic Paul letters timi ah hin telh a si lo caah caṭialtu Paul timi nakin caṭialtu ti tu hi ka hman deuh te lai. A rak ṭial tikah a langhtermi hmanthlak hi zei hmanthlak bik dah a si tiah cun Rom nih ralkap an neihmi hna ralkap nih an i hrukmi an thuam thil a si. Phundang in hihi weapons timi raltuknak thil le ri hriam le nam ti si loin ralthuam thuam tu kha a si. Hi Bible hi hlan lio i ka rak i fian ve ning ahcun ral va tuknak bak i Satan he vai dohnak bak i kalnak ding ca timhtuahnak ca khin ka lung a rak fiang. Sihmanhsehlaw ṭha te i study ka tuah ṭhan tikah zeidah a rak kan cawnpiakmi a si tiah cun ral va tuk ti khi si loin ral nih rat hnawh tikah tlu loin fek tein zeitindah kan dir khawh nakhnga zeidah hi thil pawl hi a biapi timi kha cawnpiak duhmi a si ti hi fiang tein ka hmuh ṭhan. Cucu hrawmh kan duh hna. Lukhuh a lukhuh khi zoh law dot khat, dot hnih, dot thum. Hika in a cal in, a mittlang in, a biang in a hngawng tiang a khamtu a si. A ṭangphaw hi zeitindah an ti tiah cun Defender of heart tiah an ti or defender of organs tiah an ti. Ralkap i a lung fei in an i chunh tikah a tluk i a thih sualnak hnga lo khamtu tiah an kawh. Cun zoh law taisawmh khi zoh law khi taisawmh ah khin nam khi a tawimi zong a um i a saumi zong a um. Hihi cu hmanthlak ka lak sawsawhmi si. Khi ah khin thlarau nih an pekmi hna Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u a ti tikah nam khi phun hnih a um ti si i cu nam cu offensive ca i hmanmi le defensive ca i hmanmi phundang kan chim a si ahcun primary weapon hrang i hmanmi le secondary weapon reserve caah hmanmi khakha phun hnih a um. Cu phun hnih chungah hika i Efesa i kan hmuhmi weapon ralhriamnam pakhat te lawng ai telmi hi primary weapon mi va thahnak ding kha si loin mi nih harnak a rak pek tikah silo sile a primary weapon a simi kha a tlak sual a si ahcun Mi nih a ral nih thah a timh cang i a neih thluahmah a si tikah amah ai vennak ca ding i hei hmanmi nam khi a si ti kha kan hmuh khawh. Cun kidan hi vialte ah hin phaw caah i khamnak ca zeidah a ti tiah cun zumhnak phaw hi vialte kha i hruk u tiah a kan fial. Next. A kan hrukter hlan ah hin zeidah a kan chim tiah cun Pathian pekmi ṭhawnnak le thazaang thawngin hi vialte hi ai hruk ding kan si. Nanmah thil ti khawhnak a si lo hi. Hi nan i hruk dingmi vialte hi khoika hin dah a ra tiah cun Bawipa thawngin Bawipa pekmi dakaw a si hi Bawipa ṭhawnnak dakaw a si hi ti kha kan i fian hmasa a hau. Caan tampi ah kanmah tein dinnak hna hruk kan i timh tikah cu kan dinnak cu pakpalawng ah ai chuah. Kan dawtmi hna ca cun kan ding nga lai nain a caan a rauh tikah a chene nih a kan pek tikah kan dinnak kha kan i tlaih kho tawn lo. Zumhnak zong cu ve thotho bantukin kanmah thawngin ngahmi si loin aho nih a kan pek i kan tincomi dah a si tiah cun khamhnak kan va hmuhnak Pathian nih a thisen a fapa thisen thawngin a kan tlanhnak kha kan va zumh ceu kha a si i kan va zumh khawh ngaingai mi zong kan va zumh khawh kanmah i kan va zumh khawh ruangah ti khi si loin Pathian nih a kan pek ciami a um ciami kha kan va zumh ca ceu ceu tu ah khin zumhnak zong khi kan neihmi khi a si ko. Kan va zumh khawh ruang i kan khamhnak a tlin khi si loin Pathian nih a ser ciami chung kan va zumh tu kha rak si. Cun luchin ca khamhnak timi hrimhrim hi cu kanmah nih pakhat hmanh kan tuah khawhmi a si lo. Khamhnak kan tinco kan timi hi nangmah nih na khamhnak ca i nai tuah khawhmi a tlawmte zong a um lo. Keimah nih ka khamhnak ca i kai tuah khawhmi tlawmte zong a um lo. A hram thawk in misual a kan kawltu le a donghnak tiang a kan hruaitu Pathian nih a tuahmi khamhnak kha si. Cu khamhnak cu ningcang lo i kan rem deuhmi hna paoh va peknak nawl zong kan nei lo i kan huat deuhmi hna paoh kha hell i va thlaknak nawl zong kan nei lo. Pathian ta a si. Cucaah a dot khatnak ah hi hriam pawl, hi thilri, hi thil thuam pawl kan i hruk lai kan ti tikah aho ta dah a si, aho ruang ah dah kan i hruk lai ti kan i fian hmasa lo ahcun Pathian pekmi ṭhawnnak, Pathian pekmi thazaang. New Interpreter Bible a ṭialtu commentary a ṭialtu nih hika ṭhawnnak thazaang ṭhawnter ti. timi a hman tikah hin active in a hmang lo a ti. Ka ṭhawng, ka ti khawh, a ṭhawngmi ka si ti active pungsan in hmang si loin passive in a hman a ti. Ṭhawntertu nih ṭhawntermi na si. Tlamtlintertu nih tlamtlintermi na si. Tuahpiaktu a ngeimi kan si ti kha a dot khatnak ah Efesa cakuat ṭialtu nih hin ṭha tein a langhter. Kan dohmi hna ral cu thlarau ṭhalo le tiah a chim tikah nihin ni ah hin teh zei lakah dah khuasami kan si? Tampi chim ding a um lai nain nihin ni i kan ral pakhat zong a si rua tiah ka ruahmi cu media hi a si. Thawngthanhnak media tam tuk a chuak cang i cu thanhnak media nih thawng si loin anmah application kha an kan ronh tuk tikah media ruangah mi pakhat zong kha huat an i huah i huat khawh a si i media ruangah mi pakhat zong kha luan lakin va dawtnak a chuahter. America nih tuchan i a ummi minung zakhat ah 80 cu media nih kan thluak a tlaih dih, a kan control dih. Nan Instagram, nan Facebook, nan follow mi hna zoh tikah zei line dah a kal hi hi ti hi theih khawh colh kan si. Cu nih cun influence an kan tuah ciammam i kanmah tein tuaktan kho ti hlah. Media i a piah mi cu kei ka sermon zong an ka tuah piak lengmang ve cu. Capo kan chimmi te kha attention van pe kho hna seh ti capo kan chimmi te kha an tan le an kan thlah piak ko. Silo silo mi kong ṭhat lonak kan chim sual mi si ahcun kha pa he bia tuah an kan duh ahcun kha zawn te kha an kan tan piak le an kan thlah piak ko. Media nih a kan sikter. Media nih a kan remter. Media sal. Culawng siloin right kan timi minung a khui i nu a khui i human right a dirpitu pakhat ka si ve. Women right a dirpitu zong ka si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah mi tampi kan kalpimi right cu kan right kha si ti loin right Pathian nih a kan pekmi kha khunyi kha a luai tungsa a tuahmi lawng te kan si. Pathian nih nu cu pa tlukin a dawt i a ser ti ka zumh. Sihmanhsehlaw Pathian nih nu cu amah pum uktu ah a ser caah a pum chung ummi naute a thah khawh timi tiang kalpi cu right a si ti lo. A pum chung i a ummi a va si hmanh ah nau cu amah nunnak a si lo. Thahnak nawl a nei lo. A khuih i, a khuih i, a khuih i kan ti. Zeidah kan hnulei te ah khan a cang ti ahcun mah state hi ka theih tuk bal lomi si. Mah news ka van zoh lawng khan ka thei. Maini state ka palh kho men kan fale pawl ka palh sual cun ka ngaithiam u. Mah ah hin Amber timi nu i a fanu kum 13 cu a sianginn ah a social worker nih pa pronouns a pek i pa bantukin thil hruk aih dingin a bawmh. A timi cu hihi cu nangmah le keimah ka ri secret si lai. Na nu le na pa zong na chim hna lai lo tiah a ti. Atu hi tayayung ah kalpi dingin cu thil cu a um cuahmah mi a si. A nu nih a chimmi cu a donghnak ahcun kan cawmmi kan fale hna kong hmanh theihnak nawl a nei ti lomi ram ah maw kan um ti kha lungfak ngaingai in a chim. News kha a kenkip i an chimmi ka ngaih khawh ve lo caah kapkhat lawng ta ka ngaih caah amah nih duhnak a neih lai i social worker nih a bawmh lai ti tiang kha an langhter lo. Sihmanhsehlaw ka hei purhdahmi, ka hei zumhmi cu amah duhnak ai tel lai ti hi ka zumh. Cu bantuk te hna nu na si zong pa na si zong fiang lo lak i an tuahmi kan culture te hna hi kan caah a kan dotu kan Satan ral an si ve ko lo maw? Tlangval tampi neih cu a poi lo. Na fale cu um ko hna seh. Va na neih zongah a poi lo. A kan titu kan kalchia te hna hi kan nunphung i kan i lak hnik mi te hna hi zeiti na um paoh ah a poi lo. Zeiti paoh in nung ko. Zarhpini ni khat ah biakinn na chuah ahcun a poi lo timi kan kalpi mi kan ruahnak te hna hi kan cang kan caah doh a herhmi kan Satan ral an si lo maw? Kha Thiang Thlarau nih a umpi i bawmhnak a pekmi Stephen cu lung in an cheh tikah an thah tikah a timi cu van lei kha a hun zoh i Pathian sunparnak kha a hmuh i Jesuh cu Pathian orhlei kam i a dir kha a hmuh. Zoh hmanh u, vancung aa hun i Pathian orhlei kam ah mi fapa a dir kha ka hmu a ti. Lung i an cheh i a thi caan rau lo ah. Hi Stephen hi thihnak zei ruangah thla a tuar khawh ko ngai hnga ti ruah tikah ṭhawnnak a petu Pathian, a ṭhawntertu Pathian thlarau lo cun hi misual hna hi zeitindah a doh khawh hna hnga? Zei ruangah dah a thih ngam ko hnga hi misual hna ruangah hin? Ṭhawnnak petu Pathian nih a ṭhawntermi thazaang ruangah a si. Ralthuam tling kan zoh lai. Taisawm caah biatak, biatak kha i sawm u ti. Isaiah dal 11 cang nga zongah a chimmi cu zeidah a chim tiah cun a mi cu dinnak in a uk hna lai. Zumhtlak sinak hika hin New Interpreter Bible nih cun hika hin biatak timi hnak hin zumhtlak sinak kha a chim duh deuhmi a si tiah a ti. Hi taisawm hi biatak hi i sawmh u tiah kan fial. A pahnihnak ṭangphaw caah dinnak. Tunai kan chim cang ṭangphaw timi cu thinlung a vengtu a si. Cu thinlung thinlungpi fei nih an hliam nakhnga lo ca dingah i veng u, kham u, hi thil hi i hruk u tiah a kan ti. Pathumnak caah a pathumnak ṭangphaw kong hi Isaiah 59 dal 17 ah zeitindah chim tiah cun dinnak cu thir angki bantukin aa hruk lai tiah a chim. Pathumnak cu kiden caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak. Sandals of the Gospel of Peace a ti. An kiden te khi zoh ta hna usih law saphaw in an ser. A tanglei i a deh a rang tete khi thir lawng te a si. Thir a si caah lamnal lakah an dir kho i khi kidan i danh khin meng 50 tluk khi an kal kho ti si. Cu lawng si loin phaw caah zeidah a kan fial tiah cun zumhnak a ti. Cun luchin caah khamhnak nan i chinh lai i Thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia hihi phaw an i tlaihmi cu si. Nan hman lai tiah a ti. Hika hin Rom ralkap ka lut lai tiah an ti tikah a tlawm bik kum 20 rian ka ṭuan lai tiah minthutnak minsen thutnak neih si. Kum 20 rian a ṭuan kho lomi kha Rom ralkap ah luh khawh a si lo. Culawng si loin an i phurhmi vialte atu an thuam thil kha le an nam le an fei le ti von fonh tikah hin an takpum i rit an i phurhmi hi pawng 70 in pawng 100 tluk a rit ti si. Tuan deuh i kan chim cang bantukin nam kha zaangfah tein PowerPoint khan nam pahnih ai dangmi te kha von kan piah piak ta law. Hi nam a saumi hi a pan nih a sau i khi ka lei i a saumi pawl khi primary weapon va dohnak ca i hmanmi nam cu a si. Rome kong nan zoh tikah video ah nan hmuh tikah rangcit pah in an hei sah hna i so le fei in an hei khawh hna i a thi deuh lomi an fei zong an kut ah um ti lo, an nam zong an kut ah um ti lo hnu ah khan khi a tawimi nam khi an hman. A tawimi nam khi Claudius Gladius tiah kawh a si i a saumi nam khi a rel zia zong ka thiam lo. Khi nam ah khin hika hin Catialtu nih zumtu hna i hruk u, i ken u a kan timi khi mi va thahnak, va dohnak hriam khi si loin kan sin i an rat tikah kan i ralrin khawhnak hnga, kan nun a him khawhnak hnga i vennak nam kha a kan pekmi a si, a kan hruktermi a si. I Luther Seminary St. Paul i a ummi professor nu Sarah Hendrick timi nih hin a timi cu hi ca hi zumtu kha kan kal lai kan tho lai ral kan va doh lai i Satan ralpi kha kan va chim hna lai tinak ral va dohnak ca si loin survival zeitindah kan tuah lai, how to survive, survival strategy a si tiah a ti. Ka lung a tling ngaingai a chimmi cu. Thil phun hnih langhter ka duh. Pakhatnak, i hruk u a kan ti tikah nan duhmi thuam kha la in i hruk u tiah a kan ti lo. A tling tein i hruk u a kan ti. Laimi zumtu keimah telin khamhnak luchin cu kan lak i fawi tein ken kan duh tuk nain dinnak kan keng duh tawn lo. Cun thlarau nam kha primary weapon a si lomi secondary weapon, defensive ca i hmanmi weapon cu kan i lak i primary weapon bantukin thlarau nam bakin mi kan sawh hna. Thlarau nam bakin mi kan chunh hnik hna. Atu ah kan nunnak ah a kan cawnpiak ngai rua tiah ka ruahmi cu na duhmi pakhat lawng i lak a si lo. Rom ralkap cu ral thil hi thil thuam hi ai hruk tikah taisawm ai hruk, ṭangphaw ai hruk, a zeizong te kha ai hruk ti si. Sihmanhsehlaw lukhuh le vainam hi amah tein ai hruk awk si lo an ti. A salpa siloah a pawng i hriam a tlaitu pa nih an hruk ti si. A hlei in khamhnak luchin, thlarau pekmi vainam, Pathian bia vainam kanmah ta a si lo ti kha commentary ṭialtu tam deuh nih an kan cawnpiakmi fiang tein a lang. Chim zong ka duh. Hika hin Laimi kan cathiam hna le kan scholar lakah scholar pakhat taktak tiah ka upat ngaimi Dr. Hrang Zel nih hitin ca ṭialmi um. Laimi cu biatak taisawm, dinnak ṭangphaw le daihnak kiden kha chiahtak diam in thlarau vainam lawng bak in aa thuammi kan tam a ti. Cu vainam hmanh cu hriam tlaih in kan i tlaih. Mi va chunhnak ca dingah kan i tlaih. Pathian pekmi thuam thlarau vainam cu midang va sawh, va thahnak caah hman ding si hrim lo a simi hriam si loin a thuamtu in i thuam dingmi si. A hruktu in kan i hruk dingmi a si. Thlarau hi Biakam Thar chungah a rianṭuan ning phun hnih in hmun tam deuh ah hmuh khawh a si. Pakhat cu thazaang a petu si i pahnihnak cu hnemtu a si. A dot thumnak i hika i von langhter chim ka duhmi cu atu ah a cang cuahmahmi Kentucky ah a cang cuahmahmi Asbury University a cang cuahmahmi hi kei ka follow kho tuk lo, ka dawi kho tuk lo i caan caan kai man caan caan ka neih caan ah ka von zoh i ka hmuhmi cu pakhat le pakhat i el, i alnak a um lo. Pakhat le pakhat kha sual i puhnak a um lo. Nang cu na thlarau lo i kei cu ka thlarau tiah sual i phawtnak a um lo. Hla an sa i Pathian nih an nunnak i ai phuan ningin thla an cam i dai tein pakhat le pakhat vai hnahnawhnak an i pe lo ti hi fiang tein ka hmuh. Tim timi i amah hi spirituality cawnpiaktu saya pakhat a si i Wheaton ah. Hi pa nih a experience a ṭialmi lakah freedom and order timi te hi lak ka duh. Hi thlarau revival a tlunnak ah Amah zong a va kal i ai tel i a hmuh vemi cu Thlarau Thianghlim a umnak ahcun luatnak a um i ningcang tein thil hi a cang ti kha a hmuh. Thlarau kan lung ai fian ning hi te ningcang tein a kan hruaitu thlarau a si awk si. Laimi nih thlarau kan i fial paoh ah dakaw a thlarau lomi he a vai dohtu thlarau. Dr. Hrang Zel bia van i hlan usih law mi va dohnak vaina mi va sawhnak ah khin kan hman lengmang mi hi Efesa nih a kan cawnpiakmi taktak a rak si lo kan rak nganh. A donghnak ah thlacam bu tein hi vialte hi va tuah u a kan tinak zawn kha a dot thumnak ah zoh ka duh. Tukum hi thlacam kum kan ti i zarhte ni thla kan cam zongah minung 50 luklak lengmang zarh chiar te kan chuak. Bawipa kan thangṭhat. John Onwuchiwa timi nih hin Martin Luther i bia kha i lak in to be a Christian without prayer is no more possible than to live a life to be alive without breathing a ti. Khrihfa si ṭung i thlacam lo cu thawdawp loin ka nung kho timi he ai lo ee ti. Thla kan cam tik bel ah pakhatnak thlacamnak phunli tein von chim chih ka duh. Zaangfah nawl thlacamnak hi Baibal ah kan hmuhmi si. Cucu a hlei in Jesuh Khrih Gethsemane thla cam ah khan kan hmuh. Bawipa a si khawh ahcun hi hrai hin ka luatter ko tiah zaangfah a nawl. Hal duhmi hal i thla a cammi zong Baibal ca kan hmuh. Hannah thlacamnak ah fapa fa a duh tuk caah Bawipa sinah fa rak ka pe ko tiah thla a cam. Pathumnak ah sual ngaihchih thlacamnak zong kha kan hmuh. A hleice in David i a sual ai ngaihchih thla a camnak hi Psalm number 51 caang ah hmuh khawh a si. Zeitluk in dah misual ka si ti kha a von lak ciammam i ka nu pachung ka rak um lio tiangin pei ka rak sual hi ti kha a van i lak. Hi a thlacamnak a background cu Samuel cauk pahnihnak dal 11 le dal 12 Bathsheba Uriah nupi Bathsheba a rak sualpi nakin Nathan nih misual na si hi tiah a va chimh tikah lungchirnak a nei i Pathian sin i thla a camnak kha a si. A palinak thlacamnak kan hmuh khawhmi cu lunglawmh thlacamnak a si. Baibal caah kan hmuh bal lomi thlacamnak cu Pathian order pek thlacam hi kan hmu bal lo. Damter, von tuah, Pathian kha kan ṭapeh bantukin keimah thawkin zumtu tampi nih rian kan fial tawn. Hihi Baibal caah a um lomi thlacamnak a si. Hika hin Efesa dal ruk cang 18 ah a kan cawnpiakmi cu Pathian kha bawmhnak hal u a ti. Bawmh hal thlacamnak in thlacam u. Bawmh hal thlacamnak cu Jesuh Khrih nih a pa sinah Bawipa ka bawm ko, ka luatter ko tiah a hal. Sihmanhsehlaw a donghnak cu amah duhnak kha si loin nangmah nawl si ko seh a timi kha kan cawn ding a si ngai rua tiah ka ruah. Tuchun caan ah zumtu nulepa ulenau hna, Evangelist minthang Billy Graham nupi Ruth Bell Graham nih Power in Prayer timi a ṭialmi te hi hrawmh kan duh hna. Khrihfami kan ṭhawnnak laifangpi hi pumhmi minung tampi kan i pumh i hlunghlai ngai kan i pumhnak te hna hi a si tuk lo a ti. Meeting ngan pipi kan tuah i conference ngan pipi hlunghlai pipi kan tuahmi zong kha a si tuk lo a ti. Zei ah hin dah kan ṭhawnnak cu a rak um tiah cun Pathian fale nih Pathian a duhnak kha kan nunnak ah kan kawl i Bawipa kan nunnak ah hin na duhnak hi tuah ko tiah kanmah le kanmah kha Bawipa hmai ah kan i apmi thlacamnak ah hin ṭhawnnak a um tiah a ṭial. Kanmah nih planning kan suai kan suai i voikhat ah ka ton balmi cu nungak tlangval an si. ṭhitumnak kong he pehtlai in ruahnak rak kan pe kho law tiah an ti. Zeitiang dah kan pek khawh hna lai tiah ka ti hna. Na tlangval si maw ka ti tikah aw a ti. A donghnak cun kan van i hal kan van i hal i nau an rak pawi cang. Kei ti duhmi cu an duhmi ka hal hna tikah ka lehmi hna cu ka dual hna. Nanmah nih planning nan suai nan suaimi khi dawkaw Pathian kha confirm rak kan tuahpiak seh ti nan duh cu mah bantuk cawnpiak cu kei cu ka thiam lo ka ti. Dawtmi hna, Khrihfabu hna, chungkhar hna, kan chungkhar ah hin planning kan suai kan suai le dawkaw kan duhmi hi dawkaw kan tuah kan tuah le cucu Pathian kha hranhram lo na lung van tlinter kan kha kha thlacamnak taktak a si lo. Thlacamnak nun ahcun hal thlacamnak nih kan duhmi cu Bawipa kan chimh lai. Nain final decision a tuahtu cu Bawipa nangmah si ko ti nawl kan pek kha thlacamnak hmaan cu a si. Zumtu kan caah pakhatnak Bawipa ralthuam tling cu kanmah thil ti khawhnak in kan ngeihmi a si lo. Petu Pathian nih pekmi a si. Pahnihnak, duh tik caan paoh ah i hruk i duh tik caan paoh ah chiahmi ralthuam kha Pathian nih a kan hruktermi si lo. A tling tein lu in ke tiang kut tiang a zungzal in hruk kha a kan fialmi a si. Kan duhmi te i hruk, kan duh caan te i hruk a kan fialmi si lo. Pathumnak le donghnak bik ah hi vialte tlam a tlintertu cu bawmh hal thlacamnak, pum ap thlacamnak in Bawipa sinah nunnak pek hi a si. Pathian nih nan zapi te thluachuah in pe ko hna seh tampi kai lawm.